wiwe mu gihugu cyabaye ikintu gikomeye cyane kuko byasa n'ikomeye mu gihugu kirasubira kuvuka kikurikira ku ntambwe za demokarasi aho abanyagihugu bahabwa ijambo abanyagihugu bagira ati twebwe muri aba bantu duhisemo nabi ijambo abanyagihugu bitorera indongozi zabo ibyo bintu n'ukuri ubwari bihebutse nicyo gituma Dada yaje abantu bashoboye kumva porogaramu ziwe abantu bashoboye kumva ukuntu ideoloji yari ihagaze abantu n'ukuri nagendemo sinari kufonderwa ariko naragize nti igihugu cyacu kigira kije mu bihe kigira kije ku ntambwe zidasanzwe kandi izo ntambwe izo biteza imbere ikindi uburundi bwatakaje n'abarundi umurindi yari afise wa demokarasi umurindi yari afise w'iterambere murazi ko Dada yari umuntu yakundira ibintu by'iterambere bihagaze utuzi yari ikunda cyane ibyo bintu yari yaranashinze n'amakoperative urumva rero agaho bose igihugu cyacu cyagize kubona byarabaye kuriya rero ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu biteye isoni ibintu bibabaje cyane nicyo gituma twibaza ko umuntu iyo yatowe abanyagihugu bamushize imbere y'abantu aba ari umuntu akwiye kubahwa aba ari umuntu akwiye gukingirwa aba ari umuntu atokwicwa ngo nuko ibyiyumviro byiwe bitajyanye n'iby'abandi n'agahungu gakomeye cyane nicyo gituma cyo ndasaba abarundi kuko iyo umuntu yatowe kuri igihugu yatowe guca bamurengera ko bakamwica kuba ari ugusuzugura abanyagihugu bahisemo gutura kuba ari ugusuzugura imishinge y'ukubaho kw'igihugu kuko hari ibihugu bibaho bitarangwa na demokarasi bibaho abanyagihugu bakabaho nabi cyane ibihugu byiza birimo demokarasi rero kabaye gakomeye cyane n'umuntu rurangiranwa n'umuntu hamwe Burundi bwose kugira amahirwe yo kuronka uwundi muntu nkawe kuko aba bari ku ntwaro no munsi izo bakora bitwaza ko Dada yishwe ariko ukarindira ko bakora nkawe ukarindira ko bakurikiza ijya porogaramu yiwe ukarindira ko bakurikiza ibyiyumviro byiwe ukarindira ko babishyira mu ngiro ukabura nicyo gituma ushaka gutera akamo abo bantu bari ku butegetsi uno munsi bamenya ntaryo batera akajisho inyuma biyibuke Dada porogaramu yari afise biyibuke Dada imbono yari afise igihugu ciwe ivyo turi mu munsi w'igihugu cyacu nta n'isano bafitaniye n'uko Dada yashaka